25 marca zapraszamy Państwa na kolejną, trzecią już edycję imprezy Hungry Dog Fest. Jest to impreza charytatywna, której celem jest zbiórka karmy i innych potrzebnych rzeczy w schronisku w Pawłowie. Od początku tej imprezy, poprzednie edycje również, tak i teraz, chcieliśmy, żeby poza samą zbiórką karmy, bo impreza miała również charakter informacyjny. Zależy nam na tym, żeby mówić o adopcji, o możliwości adopcji, o korzyściach z tego płynących. Dlatego zaprosiliśmy do współpracy przedstawicieli schroniska, dlatego zaprosiliśmy również przedstawicieli Urzędu Miasta, z którymi będziemy rozmawiali na temat korzyści wynikających z czipowania psów. Będzie również obecny lekarz weterynarii, który powie nam na temat sterylizacji, o tym, jakie są z tego korzyści. Jeśli chodzi o część muzyczną, zagrają 4 zespoły, będą to e, 25 marca, godzina 19, Fabryka Kultury Zgrzyt. Zapraszamy bardzo serdecznie.